Pini Phaikuni achiklo niphai 6, Bhomkuru arni kechengsi Karbi Artist Forum Langpher Province kesengpon along mei chepahemphupon meiphu Terang sar akehai lapen ladak nelitum Langpher along ove kimi atum aphan kejapon len thek inut nongnam kachethangklong cheparjan abangphu Sir Prabhat Hanse kehai lapen Roketsan College along ex-GS Binod Terang sir lapen pini bha keme pen labangso kesengpon amei along nangkachetongdun nongnam kachethangklong actor abarim Sir Katharson Ingti akehai lapen alangli risangho camera person. Lasi kadokave kethe keding man kedo lamepo lamepi lapen jirpo jirpi do-an aphan sitame nelitum la Langpher arat aphan labangso Karbi Artist Forum Province kesengpon pen aphrang anatthu kejapon len thekji aphan nelitum ahin pen ta hirjume nangpidun-ikpo pusi ningtheklo. Lapen la ili YouTube channel kelang pen nanglitum jongsi ning kangsam ason do-ik tangte ili YouTube channel nang subscribe ikdun pen kevangjilang aphan susi kemesen video neli nangli kevanpi thekji aphan nelitum aphan neli ahin pen choningri pon. Pini kachingvai amei along Prabhat Hanse sir lapen Binod Terang sir lapen labangso Langpher Karbi Artist Forum along meiphu Terang sir pen sitame ason son bidi sore keklem kedam nangji aputhak nelitum non jong kethur dunmi ove kimi atum penang an klardak klardak alam kenangsot sot alam bidi sore pen danglok kevangjilang apor koson kopusi jutang jubat ili Karbi Anglong along kedo atok ano atum aphan pare pon thekji ma, paleng pon thek ma, lahai alam penang an chingvai chingsai asai kedo pon. An avelo pini video abang, si pada beta dum beta.